Yes, ini ada masalah. Ini udah mentok di sini Yes, ini ada masalah otot. Oh, jadi ototnya ketarik. Udah mulai kaku lehernya nih. Berasa banget. Gerakan untuk memanipulasi cervical 6 dan 7. Oke. Ini sakit sebentar. Nah, itu dia. Mantap. Oke, nice. Oke, good. Kayak gitu ya. Wow. Nah. Jadi dicek dulu, tingkat kelenturannya dulu. Nah, sambil gini. Tuh, berarti lenturnya segini. Tarik nafas panjang dari hidung. Buang pelan-pelan. Biasanya nariknya siapa? 1, 2.